Right mbukeli we-SABC lihaye ngoku ke masamkele uOlwethu Mabhovula osisithethi somasipala iKing Sabatha Dalindyebo. Olwethu masikubulise sikwamkele ngalentsasa ndiyathemba into yokubana uyaphila namhlanje. Ndiyaphila enkosi kunjani kuwe sisi? Siyaphila enkosi. Phezolo sithe xa silala kwavakala ingxelo zokuba ngabantu abangama-49 39 abathe baphulukana nobomi babo kumasipala waseKing Sabatha Dalindyebo. Sicela usiphe ulwazi malunga nelinani labantu ababhubhileyo ngoku siva into yokubana linyukile liku-57. Izolo phambi into kokubana silala okanye sibukumbele imini abantu besebefunyenwe beswelekile ibingabantu abayi-49 not 39, and then ke ngoku this morning kwaphinde futhi kwafunyanwa abantu abayi-3. So that means ke ngoku inumber yethu ithatha ihamba iyosibeka ku-52, and i-rescue operations ke kusaqhutyelekwa ngokukhangelwa abanye abantu mhlawumbi ekungenzeka into kokubana abakakafumaneki. No-forensic as well uyasebenza into kokubana abantu mabahambe bayo-identifya ii-families zabo, and kwaba bantu sebefunyenwe beswelekile ayitsho into kokubana ngabantwana besikolo kuphela abebesiya esikolweni. Kukhona nabanye abantu ebebesezindlini zabo, abanye bezihambela babe bahamba namanzi. Sithetha apha ngeentsapho eziphulukane namakhaya, abanye baphulukene nabantwana babo. Sibonile kukubi kakhulu umuntu xa ivuka evula umnyango nanka amanzi ongamele indlu. Ingaba mhlambe njengomasipala ngawapha amanyathelo enwathabathayo ukunceda abo bachatshazelwe zezi zikhukhula? To say the least, Kolosa, ndingatsho into kokubana this is a tragedy that has hit KSD okanye the OR Tambo region as a whole. Ibhlungu kakhulu into yokubana bathi abantu belele bezilalele ezindlini kube bengenelwa ngamanzi endlini, and I can only imagine into kokubana abanye khange babakwazi nokubana bafumane ithuba ngoba bebelele into babazama uku-escape. Kodwa ke umasipala in a province abanye abantu bathi baba-displaced babafake emaholweni nasezikolweni, and then ke ngoku izinto zokunxiba, ingubo nokutya okuwarm ngeli xesha kusenziwa i-clean up operations kulapho bahawuzwe khona, because it's a number of areas around Mthatha which is Norwood, Northcrest, Oslovo Park, Odikolini, Efata, indawo ezithe zachaphazeleka kakhulu kule nto yezikhukhula zaMonday nayizolo. Bayohlala ixesha elingakanani kuba kaloku kwiminyaka eyadlulayo kuthiwa kwakukhona inkanyamba eyayiqhuqhise phaa kwelaseMthatha, abantu babekwa kwiikhonteyina. Kuthiwa kunanamhlanje basahlala kwezo khonteyina. Sithetha ngabantu apha abatshatyaleliselwa izindlu zabo. Ingaba bazawuhlala ithuba elingakanani kwezi ndawo babekwe kuzo, kwaye inzame okanye iinkqubo zokuba mhlawumbe bakhelwe izindlu okanye kube khona isidima kubo zithini? So into yenzeke iba ngu-disaster we-district, and kuye kuprovidwe i-temporary structures but not necessarily ii-containers into yoba mabebehlala kuzo, and then ke ngokuthathwe amagama okanye uluhlu lamagama abantu abo bathe baba-displaced babe kwiline. Njengoba siyazi into okokubana urhulumente every now and then uyaqhubeleka ngokwakhiwa izindlu, ke ngoku sele kuhlale ii-task teams kulapho ke ngoku mhlambi kuzawudicayidwa into okokubana i-prioritization izawunikezwa kubo na okanye kuzokwenziwa kanjani. Kodwa kwangoku ayikakakonsolidatethwa yonke ingxelo ezibana i-way forward izawuthini. Njengoba umzekelo namhlanje kufike uminister we-cooperative governance naye olapho ozozibonela, and siyava nento okokubana no-president naye ngomso uzawube eze apha. So I'm sure xa sekuconsolidate zonke ke ngoku ii-reports izawuba khona i-way forward. Kodwa ndiyathemba into okokubana abazude bahlale ixesha elide kwezi ndawo bakuzo ngoku, ngoba ezinye izindlu zabo azidilikanga. Ewe bakhona abadilikelwe ezi zindlu, abanye azidilikanga kungene nje amanzi endlini, kodwa into ebuhlungu kakhulu le ethe yasehlela apha eKSD.
Siyaqonda into yokubana kwiminyaka engaphambili kwabekelwa bucala imali ethe kratya pha ku-15 million ukuze incedisane nezinto ezibumila kunje intlekele ezidibanisene nenzandyondyo zemvula. Kodwa kunesikhalazo kubahlali into yokubana noko nisabela sele intlekele yenzekile njengangoku abantu sele beswelekile, kodwa siyaqonda into yokubana uSouth African Weather Services isilumkiso usikhuphe kwangethuba esitsho into yokubana kuyowenzeka into eluhlobo noluhlobo, kodwa abantu bayakhala into yokuba hayi noko nifike sekulate. Uthini xa uphendula? uSouth African Weather Service wasikhupha ingxelo zento yokubana kuzoba khona i-disruptive rainfalls between ezintsuku zimbini, which is uLwesibini noLwesithathu. Nathi ke njenge-government communicators siya sithathe inxaxheba yokubana nabantu masibazise kwindawo ngendawo. Cha ndiyaqonda into yokubana sometimes abantu baye babangabuqondi ubungozi bezi warnings esidla ngokuzikhupha nazo ezikhupha ngo-weather services, but moving forward, because sisazophinde futhi sibuyele kwi-rainy season come summer, which is your November up until March the next year, that means kufuneka siqinisekisile abantu bahlale beyazi ezidizweni zabo into yokokubana we are disaster prone and evacuate as soon as our warnings zikhutshwa. Xa uthi niyalisasaza olu lwazi ngaba nilisasaza phi? Nilisebenzisa amakhasi onxibelelwano? Sisebenzisa amakhasi onxibelelwano, which is your social media wethu simsebenza kakhulu. Sine WhatsApp channels esisebenzisayo, i-radio izibhengezo ziyakhutshwa nasereyidweni into yokubana abantu bahlale bexhobile beyazi into yokubana kwenzeka ntoni. Le incident singayifanisa nala incident yakhe yenzeka last year apho kwakukhutshwe khona isilumkiso kwaze kwabe kuwa iCape and then abantu still babe bestuck kwiCape. Ngokwinto esizama ukuyiqinisa ebantwini siya aphila kakhulu ebantwini ukubana xa sithe sakhupha ingxelo mabazithathele serious, ngoba zonke ezi warnings ezikhutshwa South African Weather Services zichaphazela uluntu lonke, aluchaphazeli iportion ethile yoluntu. Siya samva inkulumbuso yephondo sisho into yokubana sele bekhona abahlangulwe ebalula phakathi kwabo nabasebe bezempilo, kodwa phezolo kuye kwaqhanqisa ukuva into yokubana phakathi kwabantu abathe banceda ekufumaneni lemizimba kuncedise abantu bokuhlala kungekho bantu ekuthiwa mhlawumbe bazindadi bengekho, mhlawumbe oku kuye kwabalibaseka kakhulu kwaye kwanibeka enyaleni. Ayonyani msasazi ngokupheleleleyo lonto into yokubana abahlanguli bebengekho ukusukela ngoLwesibini, abahlanguli bebekhona qha it's a matter of ixesha. Umzekelo bekukhona i-helicopter ebekufuneke ifikile izokwazi uba incedise ekuhlanguleni abantu. There was no way into yokubana i-helicopter ibizakwazi ukubhabha kulaa moya ebevunduza ngalaa ndlela, so bekufuneke ilantuka i-weather ikhe ithi ikhame kancinci before abantu babe bayancedwa, kodwa i-rescuers they were on the ground. Kunetha kunjalo amanzi enjalo bekuzizile iboats basuke as far as ePort Elizabeth, eTinarha naseMonti ukuza kuncedisa, kunye ne-divers zalapha eKSD ezincedise elwandle eCoffee Bay njengokubana nathi sinayo down engaselunxwemeni. But ke if i-town ezifana noCoffee Bay ke nazo ke khange zichaphazeleke kakhulu ukogqitha uMthatha, but nazo ezinye indawo ziye zathi ukuphaphazeleka. Kodwa ii-rescuers zethu ezibe zi-based eCoffee Bay nazo ziyezanyuka, inoba about 9 of them. Abanye bebeplacwe eNorwood, so bezingazuplaced zonke i-rescuers endaweni eyi-1 kuba ibizi-areas ezininzi ebezithe zaba-affected. Ungatsho mhlawumbe into yokubana kukhona ukushokoxeka kwabahlanguli le nto mhlawumbe uzatsho into yokubana bakwazi ukuba sendaweni enye ngaxeshanye. Ungatsho into yokubana mhlawumbe njengomasipala ninayo loo ngxaki yokushokoxeka kwabahlanguli? Andizuthi ingxaki yokushokoxeka kwabahlanguli okanye ndithini msasazi, njengoba ndisitsho
It's a wide area. If mhlawumbi ke kufuneke kuba kube bayongezeleleka mhlawumbi ke ingabe kwenzeka kanjalo kodwa bebekhona beplacewe kuzo zonke ezindawo njengoba nisithi uba eNorwood alone there were 9 rescuers ebezibekwe phaya, eDicolini kukhona abanye, eSlovo Park kukhona abanye. So zonke ezindawo apha bekudingeka uba makuhlangulwe khona abantu bezikhona ii-rescuers ebezikhona. Kodwa ke urhulumente oyena nto angaske aqinisekise kuyo into okokubana bayongezelelelwa ngaphezu kwaba sebehlele bekhona, so that xa zikhona imini ze-disaster ezifana nezina kube lula into yokuba mabafikeleleke ngokwenamba enkulu. Siyaqonda into yokubana neziseko zophuhliso nazo zithe zonzakala kule ntlekele. Siyaqonda into yokubana kwimimandla efana nakwaBhaca, koQumbu, koTsolo nabo bayakhala into yokubana nombane akekho kwiindawo zabo. Ingaba mhlambe zithini izicwangciso ezokulungisa ingakumbi iziseko ezingundoqo ezithe zabe kanti ziyachaphazeleka? Umzekelo iincutshe zethu zombane they've been working around the clock ukuqinisekisa into okokubana umbane uyabuyiselwa eluntwini lonke. Ewe ezinye indawo bezithwaxeke kakhulu kungekho nenetwork, kungekho nje uxhulumano ufumaniseka into yokubana akwazi nokwenza a simple phone call because of issues ezinjalo. But since Monday they've been working around the clock, that is bezama ukubana mababuyisele umbane eluntwini. Zisekhona ewe indawo around uMthatha ezingekabuyiselwa umbane ngenxa yokubana ezinye zezindawo zofumaniseka into okokubana kuthe kwawa iipali zombane, and then ufumaniseka ubana ezinye indawo also azinawo amanzi ngoba umbane wethu nombane ziyahambelana. So if kufe iphampu yamanzi, if kufe intambo yombane ethile, obviously amanzi akazukwazi ubana makaphanjwe to certain areas. But now that i-weather has cleared and abantu bayakwazi ukusebenza, abantu bazakwazi ubana mabancedakale. Ewe zikhona indawo ayizozikhululo zininzi apha abantu banofumana khona uncedo esingathi into okokubana zithwaxekile, but ingakumbi ngamakhaya la abantu bahlala kuwo. Ukubheka phambili olwethu siyaqonda into yokubana into yentlekele yinto mhlawumbe singayazi into yokubana izawukwehla nini, kodwa kubalulekile into yokubana kukwazi ukuplana ahead futhi ke kube nezisombululo ezingundoqo kuba apha sithetha ngemiphefumlo yabantu kuquka nabantwana besikolo. Kubuhlungu kakhulu ngumzali uzawuthi umntwana umthume esikolweni xa kuthiwa akabuyi usweleke ngenxa yezantyontyho zemvula. Ingaba mhlawumbe izisombululo ezingundoqo enizawuthi nizithi thaca etafileni ingakumbi xa sawujonga nephondo laKwaZulu Natal kuba siyalibona into yokubana lona lisebenzisa ubuchwepheshe i-artificial intelligence uqubisana nezantyontyho zemvula. Kananjalo nangomso sibonile into yokubana bathi babambisana nephondo laseFreystata uqinisekisa into yokubana oku sikusiphula nengcambu kwaye siyakwazi ukuhlela kwangexesha. Izinto enizibeke etafileni zithini? Okwangoko ii-task teams ze-disaster, okay, i-OR Tambo region alone inayo i-disaster task team and ne-job center apho kuhlalwe khona to plan ahead for ezi zinto zinjena. That is including ne-temporary reliefs, which is i-temporary infrastructure for abantu mabahlale kuzo. Kodwa iphondo kunye ne-district iyayidinga into kokubana kube khona imali efakwayo either ngu-national government okanye ngu-provincial uku-assista apha ezantsi, because indlela imali eyehliswa ngayo to local government nendlela eku-national it's not the same. So if ungakhe kuqinisekiswe ezo zinto, and also iphinde iqhomekeke nakuthi sizi-government officials into kokubana xa siyazi into kokubana as the seasons, these rainy seasons are coming to mazeqale, kuyofuneka into okokubana nathi sizibhengeze as much as we can ngoba sometimes abantu i-message abazifumani immediately, and we educate abantu into okokubana xa kuthe kwafika amaxesha anjena bangazixhobisa kanjani into okokubana bangabikho affected whether yimvula okanye zisnow, zonke ezo zinto zinjalo. So zininzi izinto ekusafuneke zenziwe once i-task team ihlale. Anyway, i-task team ka-disaster seyiqalile ukuhlala kwasa-Monday into okubana kubekwe izicwangciso into okubana how to best avoid into enjena moving forward.
Xa sizayiqwela olwethu ndiyathanda into yokubana uxhobise abahlali bakwiphondo laseMpuma Koloni nabahlali baseKing Sabatha Dalindyebo nakubeni kunele ntlekele siyibonayo iqhubeka. Kwaye enye yezinto endiye nayibona ukukhalaza kwabantu kumakhasi wenu unxibelelwano besithi inombolo yenu ayingeni okanye ayibanjwa kunezinto mhlawumbi okanye kunezikhalazo abafuna ukuzidlulisa kodwa bafikeleli kuni. Siyacela futhi into yokubana usipho eyona nombolo ingenayo abantu abangakwazi into yokubana baqhagamshelane kunye nani. Inombolo ngoku andiyazi ngentloko but kwi-WhatsApp channels zethu zikhona apho sesicommunicate khona. Sine WhatsApp group yombane alone eKSD apho izibhengezo siye sizifake khona nakuFacebook. And obviously kwezi ntsuku zimbini zidlulileyo which is uLwesibini noLwesithathu into eyenze kwanzima into kokubana abantu mabaxhulumane nomasipala yile ngxaki edibeniselene ne-network because bengekho network and bekungakwazeki into yokubana mabafumane uncedo ngokukhawulezileyo kodwa bayakwazi ukuvizithela i-call center yethu. It's open 24/7 as well which is eMunitata building apho bazothi bakwazi ukufumaneka khona uncedo. Kodwa ii-numbers zethu they are all over. Siyazifaka kuFacebook, kuWhatsApp, kuTwitter. They can just check phana kuwebsite yethu is very much active for bana bafumane inkcukacha. Olwethu masibambe ngazibini ngexesha lakho. Right, imbukeli we-SABC Lihaye lowo ke besithetha naye sisithethi saseKing Sabatha Dalindyebo Olwethu Mabhovu. Lesixela banzi imbukeli ngalentlekele eqinisekisa into yokubana ngenene nangenyaniso ngabantu ababalelwa kwi-57 abathe baphulukana nobomi babo kwezi ntlekele ziqubisayo phaa kwiphondo laseMpuma Koloni.